È Bhângkalan nèka polè pan pelit kandhung. Sè binè' nèka pas èsabâ' è nga'-tengnga'anna tanèyan, èpatoju' ka korsè, pas èpandi'i. Kè'-lakè'en bâdâ è langghâr kabbhi, aghurumbung bâdâ sè avideo, pas èsèlènè aèng kembhâng è nga'-tengnga'anna tanèyan. Sè hadir ajhelling kabbhi. Nèka è Bhângkalan. È kanto bâdâ. Lebur dinna' rè mè' endâ' bâdâ kabbhi, Ka'. Termasuk pangolaghân ngaradina. Ata nyettongnga bâdâ, ata nyettongnga bâdâ. Ora masalah sampèyan mandi ta' mandi, napa ca'na sampèyan? Cuman mon mandi jhâ' pandi'i nga'-tengnga'anna tanèyan. Palakèng kodhu mandi, pamaso' sè binè' ka dâlem jeddhing, lakèna panoro' ka dâlem, la pas korsep. Mon ta' dâgâ bulus-bus jhâ' pakalowar binèna, jâ. Pas èpandi'i tanèyan, pas orèng lakè' ajhelling kabbhi. Ghulâ ngabâlâ sanèka ghi' nyambit. Yâ, jhângnga kalambhiyân, Kèyaè. Jhângnga sampèran, jhângnga kodhungan. Ghulâ kala' ngoca' polana sè binè' akalambhiyân, asampèran, akodhungan. Mon sè mandi'i tanèyan nèka abhângkang, ghulâ ta' ngoca'a, noro' ajhelling, bhâi. Dhâddhi nèng ghi' makalowar, "अब बगिया बनाई तो दिल क्या करे।" Akopa apa nè lagu è? وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء، ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Saiful Bahri sè dhâri Pondok Pesantren Al-Mardiyah. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Sulaiman. Ajunan sè molja Kiai Haji Marzuki. Ajunan Kiai Haji Romli. Ajunan Kiai Haji Abdul Khaliq. Kiai Haji Nur Hozin. Kiai Haji Ahmadi. Bân sadhâjâ para kiai. Ta' kalèp ajunan Kiai Hafiz, Kiai Idris, bân sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, pemangku dhisa beserta jajaran, dan seluruh panitia penyelenggara Haflatul Imtihan awil Ikhtibar Lembaga Pendidikan Raudhatul Muta'allimin, Yayasan An-Nahrawi, bân sadhâjâ wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa dan wali siswi yang hadir. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' Allah, kaulâ bân ajunan è malem samangkèn sareng Allah ètakdir apolong apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat, Langkong-langkong sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â lèngghi bân apolonga kaulâ ajunan bânnè coma è taman bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè maso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu è dâlem sala sèttong hadisèpon, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlil jannah, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alaihil kitab. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali, fayasbiqu alaihil kitab, faya'malu bi'amali ahlin nari fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlin nar, hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alaihil kitab, faya'malu bi'amali ahlil jannati fayadkhuluha." Au kama qal. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, saongghuna è antarana ajunan ka'dinto sè ngalako kalakowan sowarghâ, orèng sè bhâghus lakona, bân arè sè èkalako kalakowan sè bisa adhâddhiyâghi maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Fayasbiqu alaihil kitab." Ta' osa ghetton. Mon sampèyan mangghi orèng bhâghus, ahli ibadah, fayasbiqu alaihil kitab. Orèng nè sakèng dhâri bhâghussa, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Sakèng dhâri ibadana bhâjheng, sakèng dhâri sampè' antarana orèng nèka bân sowarghâ coma kèra-kèra sakèlan. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fayasbiqu alaihil kitab." Ta' osa ghetton sampèyan, karna ka'dinto ampon èjhungghâlluwi takdir, artèna lambâ' è dhâlem tabung rèng seppo binè'èng lakar ètolès bhâkal maso'. Tapè, "Faya'malu bi'amali ahlin nar." Orèng sè lakona bhâghus nèka lho, orèng sè ibadah nèka lho, orèng sè ka sowarghâ korang sakèlan nèka lho. Bahkan takdir è lem tabung rèng seppona lambâ' ampon ètolès maso'a sowarghâ. Tapè, "Faya'malu bi'amali ahlin nar." Orèng apa nabit pas alako kalakowan ma'siyat, hadirin, pas aobâ dhâri kalakowan bhâghus, pas ngalako kalakowan nèka kalakowanna orèng ahli naraka. Èpakowa bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Fayadkhuluha," maka orèng nèka bhâkal maso' naraka. Padahal takdirra ètakdir sowarghâ. Padahal molaè lambâ' ampon ngalako kalakowan sowarghâ. Kèng kapan nabit pas aobâ kalako kalakowan sè mamaso' naraka. Makè ètakdir sowarghâ burung sè maso'a sowarghâ, ghu ta' pas èobâ maso' dâ' ka naraka. Nèka sala sèttong maksod dhâri hadis, dhâri ayat ajunan Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah nèka ta' kèra ngobâ nasib kaulâ ajunan sampè' kaulâ bân ajunan ghellem ngobâ dâ' ka nasib bân takdir kaulâ ajunan. Allah nèka nantowaghi takdir kaulâ ajunan, kèng takdir nèka bi' Allah ètahan. Kaulâ bân ajunan napa kasokan nerrossaghi takdir sè ètolès, napa kaulâ bân ajunan ka'dinto ngobâ dâ' ka takdir sè ètolès sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabhâligghâ dhâri hadis ka'dinto, "Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlin nar." Bâdâ è antarana kaulâ ajunan orèng-orèng sè ngalako kalakowan naraka, "hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'," sakèng dhâri orèng ka'dinto bân naraka korang sakèlan. Fayasbiqu alaihil kitab, ta' osa ghetton sampèyan, lakar lambâ' ètakdir ètabung rèng seppo binè'èng, orèng nèka lakar ètolès dhâri lem tabung lambâ' bhâkal maso' naraka. Faya'malu bi'amali ahlil jannah, kèng pas aobâ orèng nèka ngalako kalakowan sè bisa mamaso' sowarghâ. Fayadkhuluha, ca'èpon Kanjeng Nabi, ghu ta' burung sè maso'a naraka, ghu ta' pas dhâddhi maso' sowarghâ. Padahal takdir lambâ' ètolès maso' naraka. Mon la alako jhubâ', kèng mon orèng aobâ alako bhâghus, maka burung sè maso'a naraka èobâ èpadhâddhi maso' sowarghâ. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Napa maksoddhâ? Nè sè hadir nè mangkèn nè, Ka'. Ta' èpangghi sèrè sè salamet budiyân, hadirin. Ta' èpangghi. Sèrè sè bhâkal salamet, ta' ètemmo. Napa Kholil Yasin nèka sè neggu' mik? Ta' èpangghi. Napa ajunan sè maso' sowarghâ dâ'-adâ', ghulâ è adâ'eng sampèyan? Amin, ko', Ka'. Dâ' remma sè cocok, ghulâ èpacèccèr adâ', iyâ. Amin. Daripada maso' sowarghâ kabbhi. Status sosial sama sekali tidak menunjukkan kaulâ bân ajunan salamet bân ta' salamet. Tadâ' manossa nèka sè aman, hadirin. Tadâ' sè aman kaulâ bân ajunan. Ta' èpangghi. Sementara manossa nèka bâdâ duwâ' è dâlem kaulâ bân ajunan. Sèttong bâdâ napso, duwâ' bâdâ akal. Sèyang malem atokar antara napso bân akal. Kadhâng napso mennang, kadhâng mennang. Ketika napso sè mennang, kaulâ bân ajunan lebbi jhubâ' dâri hèwan, ca'èpon ulama. Kèng ketika akal sè mennang, kaulâ bân ajunan lebbi molja dâri malaèkat. È ka'dimma din-budina? Di finish nanti, apakah nafsu kita yang menjadi terakhir di akhir hayat, otabâ akal kaulâ ajunan sè bhâkal mennang, sehingga kaulâ bân ajunan mata ala husnil khatimah, padâ ta' èpangghi. Mangkana Al-Imam Ahmad Fisni dalam Syarah Arba'in Nawawi, hadis ghi' bhuru ètolès neng Arba'in Nawawi. È dâlem Syarah Arba'in Nawawi, Al-Imam Ahmad Fisni adhâbu, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa nèka tergantung din-budina, Ka'. Ta' èpangghi mangkèn nèka. Dhâddhi kaulâ bân ajunan sèrè sè salamet, ta' èpangghi. Mangkèn nèka coma bâdâ tandhâ. Sè sowarghâ, tandhâna alako bhâghus. Sèrè sè maso'a naraka, tandhâna maso', sèrè sè maso'a naraka, tandhâna mangkèn nèka alako ma'siyat. Bhâghus sowarghâ, ta' èpangghi. Bhâkal maso' naraka, lo' ètemmo. Karna tandhâ nèka ampo teppa', tandhâ nèka ampo lopot. Tor kadhâng petteng, ondhem, lo' ojhân. Tor kadhâng panas, tèra', dherres, ca'na rèng taman, bâdâ carok ngara èko. Ta' èpangghi, hadirin. Napso bân akal, sèyang arè sèyang malem atokar. Sè ka'dimma sè mennang, napa napso, napa akal, tergantung waktu finish nanti. Akhèrra, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akal nèka pas èberri'i ra'-tèra', hadirin, èparèngè lampu. Nèka sè ngoca', "Yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur." Sè kalabân lampu nèka kaulâ bân ajunan bisa onèng dhâggi', bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, èpakalowar dhâri petteng èghibâ ka tèra'. Napa sè tèra' nèka? Sè tèra' ka'dinto èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èlmo nèka èkoca' an-nur, bhudhu nèka èkoca' adz-dzulumat, bhudhu nèka èkoca' petteng, èlmo nèka èkoca' tèra'. Anapa èlmo mè' èpadhâ'aghi kalabân lampu? Karna kalabân èlmo kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram, persis kalabân bâdâna lampu, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara roti bân sandal. Apa mon tadâ' lampu nèka bahaya, hadirin. Èngghi napa èngghi? Umpama è mèja nèka èsadhiyâi rèng-sabhârâng, bâdâ roti, bâdâ sandal, bâdâ tisu, bâdâ aèng, bâdâ HP. Sampèyan èsoro ajhâlân dhâri bundhâjâ ka lao', èro pondhut sèttong soro ompa'. Mon tadâ' lampuna, ya bâdâ sè ngompa' roti, bâdâ sè ngompa' sandal, bâdâ sè ngompa' HP. Kèng mon bâdâ lampuna ghulâ bân ajunan ta' kèra sala. Èngghi napa èngghi? Ponapa lampuna ghulâ bân ajunan? Èlmo nèka, lho. Mangkana èlmo nèka sè adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan abhidhâ'aghi pas tao halal, tao haram, tao beccè', tao jhubâ', tao saè, tao ta' saè kalabân èlmo. Sehingga mon la èlmo nèka èkaandi' kaulâ ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan ta' kèra napso sè mennang, tapè akal sè mennang. Amin. Amin, Allahumma. Mon la èberri'in senter ghi' pagghun talobbhuk, Ka', ya kèng cobâ, Ka', èngghi. Mon la èsenter ghi' talobbhuk, kèng cobâ, bhender. Kèng insyaallah mon la èsènterrè, mon la èlampoi nèka, insyaallah bhunten kaulâ bân ajunan bhâkal teppa', hadirin. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan, pottra èsabâ' ka kanto, na' poto èsabâ' ka pendidikan, èlmo syariat èajhârraghi, kèng ma'lè bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram, antara hak bân batil, ma'lè akal ka'dinto bisa mennang, ma'lè napso ka'dinto ta' bisa aghuli. Maka kalabân èlmo, samoghâ'â kaulâ bân ajunan, pottra-pottrana sè bâdâ ka'dinto, èpadhâddhi poto sè salamet, èpadhâddhi sè ahlil jannah, na' poto-na' poto sè ta' nyeddhing ana'èpon Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lalu, ketika andi' èlmo, setiap saat nèka bhâkal salamet, hadirin. Èlmo sè tèra' nèka bhâkal adhâddhi bhâjjhrâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pak Iman ka'dimman, mon karo èlmo sè èangghâ'aghi, mon karo èlmo sè èandhâllaghi, hadirin, korbhina termasuk palèng alèmma makhluk. Korbhina nyamana Azazil. Tapè iblis sètan nèka èusir bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sowarghâ. Malaèkat nèka dhimèn aghuru ka Azazil nèka. Makana kaulâ bân ajunan nèka, bi' sètan èganggu, bi' sètan ècobâ nèka palèng ghâmpang sètan. Anapa? Karna sètan ka'dinto onèng. Sètan nèka bânnè makhluk bhughâng, sètan nèka pènter. Coma pènterra ta' adhâddhiyâghi salamet. Sètan nèka lo' bhughâng, Ka'. Mangkana, sekelas Kè Barsiso, seorang ulama besar, gara-gara èkala-kalè sètan ghi' bisa tabâlâjjhâr, napa-napa polè sekelas kaulâ bân ajunan. Mon sekelas kaulâ bân ajunan nèka ta' osa èentarè bi' sètan, Ka'. Kèng toro' bunte' bhâi sè abhâjâng la nga' mandhâmman. Bâ' tanggi. Mon para ustad, para kèyaè, para ghuru kassa' bi' sètan ghi' èmaso'è ka atèna bhârâng. Pana bhâjâng kassa' pas timbul penyakit was-was. Akhèrra atakbir ta' cokop sakalèyan. Usolli, usolli, usolli. Makana ca'èpon Imam Zarkasi, was-was nèka termasuk penyakit sè kodhu ètambâi. Carana nambâi, tarkul ihtiyat, jhâ' nrètè-ngatè ghâllu mon teppa'na penyakit was-was. Mon jhân tè-ngatè sampèyan jhân ta' bârâs. Nèka dhâbuna Imam Az-Zarkasi, "Al-ihtiyat tarkul ihtiyat." Was-was nèka bi' sètan. Kaulâ bân ajunan ma'lè ta' samporna. Mangkana, sètan nèka bânnè, Pak, kor nyobâ. Mon sakellas kaulâ bân ajunan èpasengka. Mon sakellas orèng sè alèm, èpakenceng alako ibadah, kèng èpaombâr parasaan ujub, parasaan aromasa abâ' nèka bhâghus. Akhèrra ibadahna ka'dinto ta' samporna. Imam Ahmad ibn Hambal, hadirin. Imam Ahmad ibn Hambal ketika sèdhâ'â, kèng kalabân santrèna, èpakowat, "La ilaha illallah." Imam Ahmad ibn Hambal nèka aèdhek pas sambi adhâbu, "La taqul kadzalik. La, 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 jhâ' ngoca' dâ' iyâ. La, jhâ' ngoca' dâ' iyâ." Imam Ahmad ibn Hambal, sakellas Imam Ahmad ibn Hambal, santrèna Imam Syafi'i, ètalkèn bi' hadirin. Ketika sèdhâ'â, "La ilaha illallah." La, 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 Cong. La, jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Salastarèna sakarat, Imam Ahmad bin Hambal nèka pas sadar polè. Ketika sadar Imam Ahmad ibn Hambal, èparèksanè bi' santrèna. "Kèyaè, ajunan ghellâ' ketika sakaratul maut ètalkèn bi' sadhâjâ santrè kalabân la ilaha illallah, kama amarana Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Akadhi bi' Kanjeng Nabi èpakon kaulâ sadhâjâ untuk nolongè orèng matè kalabân la ilaha illallah. Anapa ajunan mè' ta' ghellem? Anapa ajunan ma' adhâbu, "La, la, la taqul kadzalik, jhâ' ngoca' dâ' iyâ"? Èpakowat dhâbuna Imam Ahmad ibn Hambal. Engko' sè ngoca' ella ghellâ' jhubâ nèka kakè. Engko' kapan matèya èentarè sètan. La sètan tar ka engko' jiyâ pas ngoca' dâ' iyâ. Imam Ahmad bin Hambal. Mon ka rèng laèn nèka bânnya' bi' ghulâ èpakapèr ketika matèya. Orèng nèka bi' dhân ghulâ ampon bânnya' sè èpakapèr ketika matèya, Imam Ahmad bin Hambal. Kèng mon untuk ka panjhennengngan dhân ghulâ angkat tangan. Dhân ghulâ ta' mampu makapèr panjhennengngan. Karena panjhennengngan terlalu alim, bân panjhennengngan termasuk salah satu ulama sè palèng ajâgâ sonnat-sonnatta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon ka ajunan dhân ghulâ ta' bângal, mon ka ajunan dhân ghulâ ta' bisa, karena ajunan terlalu alim, ajunan terlalu tè-ngatè dâ' ka hadis, tè-ngatè dâ' ka kalakowan-kalakowan sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhân ghulâ ta' bângal ka panjhennengngan. La nèka bi' Imam Ahmad bin Hambal sè ètola', "La, la, jhâ' ngoca' dâ' iyâ, jhâ' ngoca' dâ' iyâ, engko' ghi' odi', jhâ' ngoca' dâ' iyâ." Apa-napa, hadirin? Sètan nèka bânnè kèng ngalem ghi' bhuru. Sètan nèka nyoba. Ma'lè Imam Ahmad bin Hambal è akhèr odi'na aromasa jhâ' abâ'na alèm. Ma'lè Imam Ahmad bin Hambal aromasa jhâ' abâ'na bhâghus. Ma'lè Imam Ahmad bin Hambal aromasa jhâ' abâ'na pènter. Sehingga ketika Imam Ahmad bin Hambal andi' parasaan aromasa abâ'na bhâghus, aromasa abâ'na pènter, pas sèdhâ. Bin Hambal sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ujub. Orèng sè ujub nèka sadhâjâ amalla ètolak sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, alos carana sètan dâ', Ka'. Alos. Mon kaulâ bân sampèyan èro, èpasengka, Bu. Jâgâ sobbhu èsapo'è. Nyangketthel polè, anga' polè. Burung sè jâgâ, ta' osa. Mon sakellas Imam Ahmad bin Hambal, coba bayangkan. Mon teppa' ka kaulâ bân ajunan, pas sètan pas dâteng sanèka, bu, palèng ngoca', "Iyâ, yâ, kèr-pèkkèr ko' alèm mongghu. Iyâ, ko' ibâdâ la kèr-pèkkèr ta' padâ bân rèng jhâlâu." Pas ètèbu' nyabâna pas, yâ ghemmet dâ' sakalè ibâdâna. Karna ibâdâ sè adhâddhiyâghi kasombongan nèka ca'èpon ulama lebbi jhubâ' ètèmbhâng ma'siyat sè adhâddhiyâghi kasta bân tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, kaulâ bân ajunan kodhu èlmo sè èpakaadâ', mandhâr èlmo sè èkaandi' bi' potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Bânnè coma èlmo, tapè èlmo sè ngèbâ kasalameddhân dâri dhunnya kantos ka akhèrat, èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, terros èlmo nèka ma'lè saè kadhi napa? Èlmo nèka ma'lè bhâghus kadhi, èlmo nèka ma'lè barokah kadhi. Perhatikan, èlmo nèka bânnya' budhu gara-gara manossa sè ajhâr èlmo ka'dinto ta' ngèrèng cara-carana ulama salaf kadhi napa ma'lè èlmo ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah. Ponapa carana? Coba, kaulâ bân sampèyan mon abhidhâ'aghi antara ulama-ulama seppo bân ulama-ulama, bânnè ulama. Ulama seppo bân orèng-orèng mangkèn. Bânnè ulama mangkèn, bânas. Tako' èkennèng bâlân. Orèng bhâi, orèng biyasa saos, ta' osa abahas ulama bân kèyaè. Tako' sala dhâggi'. Antara orèng lambâ' bân orèng mangkèn, mon abahas mas'ala ngastètè, ghu ta' ngastètèyan orèng lambâ', ta' ènggi, Ka'? Orèng lambâ' kan ngastètè, ta' ènggi? Mangkèn tè-ngatè ngastètè nèka bâk semmo malarat, hadirin. Ènggi napa ènggi? Kaulâ bân ajunan mangkèn antara halal bân ka haram nèka mangkèn para' ta' èpangghi apa? Mon lambâ' nèka tako', hadirin. Lambâ' nèka ngastètè orèng. Bâdâ ponapa lambâ' acabis ka kèyaè. Bâdâ ponapa lambâ' mator. Mon mangkèn kaulâ bân sampèyan bhunten. Buktèna, beberapa waktu yang lalu ketika èro kella tellor, kol 3 malem, èkella kabbhi tellor. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mangkèn nèka ta' penting informasi nèka bhendher, sè penting informasi nèka viral, èkalako. Jelas? Ènggi napa ènggi? Mon lambâ' nèka ngastètè tè-ngatè. Mon mangkèn orèng tè-ngatè nèka bâdâ, tapè ta' padâ bân zaman kona ampon, ta' padâ bân zaman lambâ'. Conto polè. Karna sanaos tradisi ta' langkong, Ka'. Gara-gara èlmo ta' èpakaadâ', bânnya' kalakowan sè terjadi sarè-arè kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi kalakowan haram, tapè ta' èghâressa. Dan kaulâ serrèng madâpa' nèka, sè cè' seddhingnga. Nèka è Bhângkalan, mon è kanto kaulâ ta' ngoca'a. Tako' sara'an. Conto, conto mon è Bhângkalan. Bhângkalan nèka mon bâdâ orèng binè' ngandung, pas èsalameddhi. Ca'èpon rèng Bhângkalan nèka èkoca' pèlèt betteng. È kanto napa nyamana? Padâ. Pèlèt betteng. Pèlèt betteng napa pèlèt kandung? Pèlèt kandung. Ghi' sè laèn, ca'èpon rèng Jakarta selamatan 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan nèko. Ca'na rèng Sorbhâjâ èkoca' tingkepan polana tabu'na malènthèng ollèna kep-kepan, yâ. Ca'na rèng Bhângkalan pèlèt betteng polana ollèna alèt-lèt bâktona petteng, yâ. Berarti è taman pèlèt polana ollèna alèt-lèt bâktona tèdung. Anang sapa ghellâ' jâ, Ka'? Sè ghellâ' ta' tao kakè. Ini. Ketika èlmo ta' èpakaadâ', hadirin, è Bhângkalan nèka mon bâdâ rèng binè' ngandung, salameddhâ rèng binè' ngandung nèka è Bhângkalan bâdâ acara sè èpanèddhâ tellor. Hah? Oh, berarti ollè è dinna' è Bhângkalan. Bâdâ, bâdâ. Tellor nyèyor pas ètampong pekka duwâ'. Marè tampong pekka duwâ', pas nyèyor nèka èontallaghi ka budi. Ètegghu ghâgghârrâ. Mon dâ' iyâ, ana'na lakè'. Jhâ' tao dhidhimmi' la ta' iyâ, padâ dâ' iyâ la. Ghulâ sè mèkkèr, mon bhândhu ghâgghâr dâ' remma nyèyor. Ha? Mèrèng? Oh, mon bhândhu malang dâ' iyâ. Hadirin, dân ghulâ madâpa'a. Nèddhâ' tellor akadhiyâ tradisi sè biyasa ka'dinto ta' èbâghi sareng syariat. Ghi? Dhâddhi, mon kèng ghu'-lagghu' cè' kodhuna nèddhâ' tellor, ceplok ghâllu kala' essèna, kolè'èng la soro paghemmet. Mon bân tellorra ta' ollè, ngghi? Pon. Sè nèka jhughân kadhi mowang nyèyor ghi' bhuru nèka. Kecuali kèng nyèyorra la tadâ', kèng kalonthong nèttho' ka budi ta' napa. Karena nèka ta' maksudan secara syariat. Secara kaum fikih nèka penggunaannya tidak maksudan, hadirin. Bhidhâ ghulâ bân sampèyan andi' aèng, bi' sampèyan èsèram ka kembhâng nèka. Èsèram ka kembhâng nèka bhunten bisa ta' haram nèka aèng. Ma' ta' haram, maksudan. Èpangono. Kèng mon tellor èyèddhâ' nèka napa faidana? Polè, è Bhângkalan nèka polè pan pelit kandhung. Sè binè' nèka pas èsabâ' è nga'-tengnga'anna tanèyan, èpatoju' ka korsè, pas èpandi'i. Kè'-lakè'na bâdâ è langghâr kabbhi, aghurumbung bâdâ sè avideo, pas èsèlènè aèng kembhâng è nga'-tengnga'anna tanèyan. Sè hadir ajhelling kabbhi, nèka è Bhângkalan, è kanto bâdâ. Lebur dinna' rè mèndhâ' bâdâ kabbhi, Ka'. Termasuk pangolaghân ngaradina. Ata nyèttonga bâdâ, ata nyèttonga bâdâ. Ora masalah sampèyan mandi ta' mandi, napa ca'na sampèyan? Coman mon mandi jhâ' pandi'i nga'-tengnga'anna tanèyan. Palakèng kodhu mandi, pamaso' sè binè' ka dâlem jeddhing, lakèna panoro' ka dâlem, la pas korsep. Mon ta' dâgâ bulus-bulus jhâ' pakalowar binèna, jâ. Pas èpandi'i tanèyan, pas orèng lakè' ajhelling kabbhi. Ghulâ ngabâlâ sanèka ghi' nyambit. Yâ, jhâ' ngakalambhiyân, Kèyaè. Jhâ' ngasampèran, jhâ' ngakodhungan. Ghulâ kala' ngoca' polana sè binè' akalambhiyân, asampèran, akodhungan. Mon sè mandi'i tanèyan nèka abhângkang, ghulâ ta' ngoca'a, noro' ajhelling bhâi. Yâ, mon la mandi abhângkang nga'-tengnga'an tanèyan, ta' osa koca', berarti bânnè rèng bârâs, rèng ta', kan rèng ghilâ nyamana nèka. Ghulâ sè ngoca' nèka polana kalambhiyân, polana akodhungan, polana asampèran, ètota'è aèng. Bâcca kalambhina, nalbut rambingnga ka bâdânna kabbhi. Alhamdulillah, pas metto bellurân. Ca' ghellâ', ca' ghellâ' grupna kakè rèya. Hadirin, Kanjeng Nabi salastarèna Isra wal Mi'raj toman adhâbu. Èpako dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma." Bâdâ duwâ' è naraka. Bâdâ duwâ' è naraka. Lam arahuma. Duwâ' kalompo' engko' lo' toman ngatèla' satèya. Sala sèttongnga sè duwâ' nèka, nisa'un kasiyatun ariyatun, orèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang, akalambhiyân kèng lekko'na bâdânna paddhâng, akalambhiyân kèng bârnana kolè'na paddhâng. Satèya kadhâddhiyân orèng binè' akalambhiyân sè maso' ka hadis ka'dinto, hadirin. Ngangghuy calana legging. Baik sampèyan bânnè legging tello' kettat lorghâ kèng naradhâng. Otabâ bhunten ta' kettat, yâ lorghâ kèng èbâccaè. Wahahaha, èko. Hahaha. Apa mara kènè' sè tang kancèr, Bu? Makè langko' lebur kèya. Dan itu sudah turun-temurun. Berhubung ta' èpakaadâ' ilmu, bisa saja kalèro, hadirin. Bisa saja kalèro. Bân nèka sè lebbi bahaya polè, sala la sè èkalako nèka sala, ta' èghârâssa jhâ' nèka kalakowan sala. Nèka sè cong bahayaan polè nèka. Karna ar-ridha bil ma'siyah ma'siyah. Ridho dâ' kalakowan maksiat. Orèng sè ajhelling nèka. Orèng sè bâdâ makè ta' ajhelling. Ètorot kalakowan kadhi ka'dinto. Orèng sè bâdâ nèka haram kabbhi, hadirin. Karna ridho dâ' kalakowan jhubâ', maka orèng sè ridho dâ' kalakowan jhubâ' nèka ètolès jhubâ' jhughân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, jelas. Jelas? Siap. Ambu, Bu', dhâddhi ghu-lagghu ta' langkong. Mungkin kodhu èpandi'i èyatorè, tapè kombong, bherri'in satir, bherri'i dhâng-addhâng, mungkin kodhu ètanèyan. Mon mendhi ghellem jeddhing ta' cocok prembunna. Umpama kodhu ètanèyan, kodhu adhep dhâjâ, polana naga adhep lao', ya dhep-adhebbhân bân naga jâ kakè. Coma kodhu pokol 10 lèbât 3 mennit kalambhina kodhu mèra, ya la apa ca'na sampèyan la. Sè penting, mungkin kodhu mandi ètanèyan, tabèrè, ghi. Tapè jhâ' rèpot mangkèn, Ka'. Mon la koca' ètanèyan, makè ètabèrè. È attas tabèr apa ghun cèthak kajhelling kabbhi, dâ' iyâ. Bâ makè mandi'i mayyit ghu kèng ta' ètabèrè. Jhâ' kèng è attas tabèr jhâ' cèthak kabbhi ajhelling. Ghulâ ngoca', iyâ makè ètabèrè, mungkin ghi' èjhelling. Jhâ' sè ètabèrè kèng lè ta' èjhelling. Sè matè binè', lancèng ghi' lakè' entar kabbhi, ghi' ngèbâ HP, bâ ghi' ngoca', "Dinah kana' ta' ngatèla' odi', ngatèla' matèna padâ, èko." Kadhi ponapa? Pangantan, manten, èjhâjhâr ètanèyan. Mon mapaddhâng aurat, tadâ' hadirin padâ ta' ollè. Tapè kan mangkèn biyasana mantan nèka la ta' padâ bi' soman lambâ'. Mon soman lambâ' nèka kalambhina mantan mapaddhâng dâdâ. Mapaddhâng dâdâ, kan? Tapè mangkèn biyasana ghulâ sèng biyasa hadir, biyasana èkodhungè biyasana. Anapa mè' èkodhungè mangkèn? Karna mantan nèka mangkèn terro mapaddhâng aksesoris. È kanto nèka bâdâ malatè, accem, bhungkana ghedhâng, bhungkana nyèyor, èpasang kabbhi è cèthagghâ rowa. Dhâddhi, selama tidak menampakkan aurat, bhunten ta' ponapa, hadirin. Lha kan mowana paddhâng. Mon mowana kan ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè ngoca'aghi aurat, bâdâ sè ngoca'aghi ta' aurat. Mon nèka ta' anu. Dhâddhi mon karo kèng mowa, kèng mon dâdâ, adâ' sè bhidhâ pendapat, hadirin. Èngghi. Ta' osa mokka' kètab. Jelas-jelas èngghi. Dhâddhi, karna mon kènè ka mantan, nèka biyasana mon lambâ' ghulâ ghi' onèng foto lambâ', biyasana bâdâ kalambhi-kalambhi mantan kerajaan, kassa' lakar kalambhina saparo sanèka. Saparo kalambhina. Sè binè' nèka obu', sala obu' ghi' bherri' obu' sambungan, haram polè nèka. Sala obu' sambungan, pas èbherri' co'-coco' bânnya' kassa'. Sè lakè' pas koccana lanjhâng, sè binè' kalambhina saparo sanèka. Kèng ghulâ sè ghâtton ma' cekka' kalambhi, jhâ' èpakatèngka apana sè èkowan. Iyâ, adâ' apa-apana sakalè ka attas, Bu. Maka mon nga' nèka, nèka ta' osa bahas, la jelas haram nèka, cè' haram, hadirin. Èngghi. Mandhâr bi' Allah sè lastarè-lastarè dhâri sapora'a, èngghi. Kèng ka depan, torè ghu-lagghu ghulâ bân ajunan, sajân pabeccè', sajân pabeccè', ma'lè bi' Allah ghulâ bân ajunan èpasaè. Bânnya', Ka', kajhâdhiyân è masyarakat nèka. Bânnya'. Kejadian yang bertentangan kalabân syariat, tapi justru ka'dinto berlaku di tempat umum, sadhâjâ seakan-akan nèka normal. Conto, conto, la langkong, jhâ' nèka pangajiân, ta' èngghi, Ka'? Ghulâ parlo madâpa', masalah kèng urusan bisa ètoro' ta' bisa ètoro', abâli ka ghulâ bân sampèyan bâng-sèbâng. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân, Ka', èngghi. Sampèyan ètapor kan lopot lo teppa' ka ghulèng. Enten ghulâ pagghun parlo madâpa' jhâ' nèka pangajiân. Ta' langkong sapora, sapora. Ghi, sapora ghi. Polè, sè sering terjadi ka'dinto, hadirin. Biyasana mon bâdâ acara, acara Isra Mi'raj, otabâ acara molodhân, acarana masjid, nèka biyasana pas aroko'an è ro'jit masjid. Dan ghulâ ta' nyala'aghina sè aroko', kèng dan ghulâ setiap pangajiân, mon bâdâ acarana masjid, para kèyaè bân sè mangghi jhâ' sabâ' è ampèra masjid. Karna mon aroko' jhâ' kor-mokor nyala'aghi sè aroko', jhâ' orèng mato, pas pajhâ mèro jhâ' aroko' sakalè kan ta' kowat. Sè langkong saè mon bâdâ acara è masjid, masjid nèka jhâ' sampè' kennengngèn para masayi bân sè mangghi'in, ma'lè ta' aroko' è masjid, hadirin. Jelas, jelas èngghi? Èngghi, jhâ' nèka pangajiân, Ka'. Sapora, sapora. Nèka bânnè ca'na ghulâ nèka. Nèka sampèyan mon terro onèng kadhi napa hokom aroko' è masjid, tèngghu kètab Qurratul Ain. Fatawa Ismail è dâlem nèka èbahas bahwa aroko' è masjid nèka hokomma ta' kèngèng, hadirin. Mon ngakan ollè, sè pentèng jhâ' makotor. Tèdung ollè, kor jhâ' ajhâilan. Iyâ, kor jhâ' ghibâ binèna maghi ollè. Ah, binè polè, apa ghibâ ka masjid, tako' ètemmo sè towa. La aroko' nèka ma' ta' ollè. Dhâbuna Syekh Ismail, "Istihza'an wa ihanatan lil masjid." Dhâddhi sè èbahas bânnè masalah bâuna, bânnè masalah rihin karih, bânnè masalah polana bâuna roko', karna kento' è masjid pa hokomma makro, hadirin. Kento' bân roko' nèka, bu, jhâu bâjângan kento', kaè. Dhâddhi, èangghep istihza'an wa ihanatan lil masjid. Sanèka. Ghi. Dhâddhi, sè langkong saè, umpama bâdâ acara, ta' langkong panitia, sadiakan tempat jhâ' sampè' sè bâ'è masjid. Mon aroko', ghulâ ta' nyala'aghina sè aroko'. Yâ sè aroko'. Masa' pajhâm, bâ, ta' aroko'a sakalè, jhâ' rèngan mato roko', èpadhângè dhâ'ârân, kopi èangka'aghi pèro jhâ' aroko'. Buruwâ ghu nyaman. Dhâddhi, sadiaè tempat, sè tempat nèka kèrana bisa lebbi aman untuk aroko' sakalè. Dhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Dhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Amin. Nah, nèka. Pon, duwâ'. Nah, nèka polè, Ka'. San biyasana sè andi' bhâkal. Lha, bhâkal lakè' nèka pas ngonè'è bhâkal binè' pantellasanna. Èghibâ entar kon sè lakè', marèna pas èghibâ lan-jhâlânan. Ènjhâm saarè sèng malem pas èpabâli. Lha, è Bhângkalan nèka mon sè andi' bhâkal pas las-tellasan ta' èkonè'è, ta' èghibâ amaèn. Nèka nyangghu kèng burung. Nèka è Bhângkalan, mon è kanto ta' osa ngabâlâ, tokang ghulâ padâ, ghi cè' padâ. Padâ. Alhamdulillah, yâ èngghi. Hadirin. Kaulâ ngabâlâ man-kamman, maènjhâm bhâkal nèka ta' bertentangan kalabân syariat, ènjhâm bhâkal nèka. Umpama sampèyan andi' pottra, pas ènjhâm pottrana sampèyan sè binè' bi' bhâkal lakè', Pa', ngènjhâma alè'. È compo' bâdâ tamoy, bhâlâ terro onènga ka bhâkal ghulâ. Kabâlâ, ènjhâm, cong, jhâng bhâkalla kakè. Kèng dinah, na', yâ kakè molè ka adâ', bhâkalla dhâggi' malè èterraghi bi' tarètanna didinna. Sanèka. Bânnè pas bhâkal nèka pas èpanoro' bhâkalla pas èpanyèkkella ka sapèdaan. Ma' ta' kobâtèr sampèyan jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Sè lakè' cè' pènterra, rim èpamakan sakejjhâ', yâ rim dâ' iyâ sakejjhâ'. Kakè nè'-kènè' tao apa? Kajhâ' nyarè bung-palembungan kalowar kala, jhâ' ngèdingngaghi kandhâna rèng towa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ, bâdâ, Ka' ghi, bâdâ, Ka' ghi. Ghândhi' dhiddhi', mon ta' bisa èobâ sakalè ngadâ', ghândhi' dhiddhi'. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Amin. Duh, korang 5 mennit, Ka'. Yâ, arembhughân ngonjhâng polè, yu. Jhâ' rèng ghulâ ghi' ngallè, yâ. Dhiddhi' èdhâng. India kèya, ko'. Sapa request India jâ? Lha, sampèyan ghellâ' niyat nèko pangajiân apa niyat ontara ka orkes, yâ? Ontara ka orkes. Nyanyi bhâi. Anèka, Ka', ta' bahaya. Allah, dhâddhi ghulâ mon karo bâdâ Pa' Hokom kanto èangghep ta' sah pangajiân. Dhâddhi nèng makalowar, "अब किया बनाई तो दिल क्या करे।" Akopa apa nè lagu, è? Allah, teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' saran. Èngghi, kodhu ro'-toro'aghi mangkèn, Ka'. Kodhu ro'-toro'aghi. Mangkana ghulâ man-kamman apidato, yâ anyanyè, yâ aghâjâ'. Mon ta' èro'-toro'aghi, yâ la ambu. Èngghi, ghulâ mon pas apidato, pas ros-lorosan, kok neraka jahannam. Mon ta' molè, ghâneddhung orèng. Mè' molè, Ka', embo' apa, cong, anyar dâpa' la èobârâ, kok. Kèng kodhu èsasowayaghi. Èngghi lambâ' Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga adâ'wa nèka lambâ' bur-lebburna polana orèng nèka wayang. Sunan Kalijaga nèka bânnè ngangghuy pidato, polana bur-lebbur nèka lambâ' ngangghuy sendal. Nèka Sunan Kalijaga lambâ' aghâbây tembang. Sè sampè' mangkèn adâ' bângal ngaremmaghi ka tembang Sunan Kalijaga. Lir ilir, lir ilir, tandhurè wis sumilir, dâ' ijo. Sè mangkèn laguna pas èobâ. Lir ilir, lir ilir, tandhurè wis sumilir, dâ' ijo royo-royo, dâ' senggo' kamanten anyar. Lir ilir, lir ilir, nga'-kènga'è, nga'-enga', tandhurè wis sumilir, tamennenna rajâ-rajâ, dâ' ijo royo-royo, tombu ru-biru, dâ' senggo' kamanten anyar, semangatta. Enga' mantan anyar, èko. Sè èmaksod nèka Sunan Kalijaga, na'-kana' kènè' pottrana sampèyan nè. Bocah angon, bocah angon, na'-kana' sè ghi' kènè'. Pènè'no blimbing kuwi, lunyu-lunyu pènè'no, kanggo bâsu dhodhot iro. Na'-kana' sè kènè' naè'è bhungkana belimbing jiyâ. Makè lècèn jâ-kajâ. Arapa ma' bhungkana belimbing ca'èpon ulama? Nèka bâdâ filosofina. Ma' belimbing, polana belimbing nèka paddhuna apaddhu lèma', syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Lèma' paddhuna belimbing nèka. Dhodhot iro kumintir padâ ing pinggir, dhondo manu jlumatono gangko. Sèbo mengko sore, mumpung jempar kalangane, mumpung padhang rembulane, yo' surako surat ore. Pong ghi' bâdâ kasempatan, pong bulânna ghi' paddhâng èko. Èsoro amba' kalabân atè bhunga, torè sambi acerrèng kalabân ngamba' kabhunga'an bâkto sè ghi' bâdâ nèka lho, ghi' èpatèra', ghi' èpasèhat. Artèna, ghulâ bân ajunan andi' ana' è rowa pangajhi, pong ghi' bâdâ kasempatan. Na'-kana' kènè' nèka mon ta' èbeccè' bâgi kènè', mon la towa ta' bisa èpabeccè'. Ta' osa orèng, Ka'. Maghi bu-tombuwân bhâi mon terro èsèkota. Nèka nangghing molaè ghi' kènè'. Mangkana sampèyan mon bâdâ sè bonsai kassa', kan ghi' kènè' sè èberri' kabâ' kassa'. Noro' mon ghi' kènè' kassa'. Mon la towa ghârrâ, Ka', panè pelkot, mendal ta' bisa mon la towa. Polai otabâ bonsai, aghellâ' kakè, yu. Oh, budhu dinna' nèka. Sunan Drajat èterrossaghi bi' Sunan Drajat. Sunan Drajat alagu kèya terkenal kalabân lagu Ola Ilo, otabâ laguna Sunan Drajat, Joko Pentil. Joko Pentil, Joko Pentil, ayu til, tila tilo ayu lo, lupis mambu ayu bu, buka tenong ayu nong, nongko saprang ayu prang, berangkat ngaji ayu ji, jimat rojo, Joko Pentil, ola ilo. Napa ola ilo nèka? La ilaha illallah. Akhèrra orèng budhâ sè lo' ngartè ka lagu nèka èkalagu sambi nyosoè ana'na. Nyosoè, nyosoè. Ola ilo. Padahal ta' sadar sè èbâca nèka la ilaha illallah. Èkalagu bi' rèng Jhâbâ. Dâpa' ka bâru rèya. Dâpa' ka kanto. Ta' tao ca' Jhâbâ. Èobâ bi' rèng taman ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, lingker olar ayu lar, lar bârâsso ayu so. Iyâ, laguna kakè, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Asdina ghulâ jhânjhi pokol 8 istiwa nèka kalowar dâri kanto. Alhamdulillah, sè ongghâ kol 8 lèbât saparapat. Èngghi, mangkana jhâ' la orèng bânnya' è bâdâ remma, ta' èngghi, Ka'? Èttonga dâteng, èttonga ta' dâteng, apa-napa polè apolong bân Al-Mukarramah rèya bisa beddhâ' bhâi ghu marè satengnga jhâm rèya. Èngghi biyasa. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlmo, èlmo sè èparèngaghi dâ' pottra-pottra kaulâ ajunan. Bânnè coma èlmo sè dhâddhi lan-jhâlânna kaulâ bân ajunan aromasa pènter, tapè mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân salamet dâri dhunnya akhèrat. Amin. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè nèra'è dâ' ka akal, sehingga bisa alabân napso, kalabân èlmo nèka bisa dhâddhi abhidhâ'aghi antara bhendher, sala, jhubâ', beccè', antara hak bân batil, sehingga èlmo sè èkaandi' ka'dinto dhâddhi èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Yâ, mon kakè ghu toman ta' korang, Bu. Saponapa? Jhâ' pas ngoca' sè 30 mennit, jhâ' kalakal ghulâ, Ka'. Bânnè kapan ghântheng, pas bhughâng orèng nè. Ghulâ andi' jhâm kèya nèka padâ tèghut tok bhâghellâ'. Pon. Dhâddhi, sami-sami du'aaghi areng-sareng èngghi, mandhâr pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto sareng Allah èparèngè èlmo sè manfaat tor barokah. Bânnè coma èlmo sè dhâddhi lan-jhâlânna pènter, tapè dhâddhi èlmo sè ngèbâ lan-jhâlân salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Bânnè coma èlmo dhâddhi lan-jhâlânna angghâ andi' èlmo, tapè dhâddhi lan-jhâlân èlmo ka'dinto èamallaghi, sehingga ketika tao haram èjhâuwaghi, ketika tao wajib èjâ-kajâ makè sengka. Amin. Bân samoghâ'â kalabân èlmo ka'dinto kaulâ bân ajunan abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, dâlem kabâdâ'ân salamet din-budina, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi ahli sowarghâ, èpasalamet dâri naraka. Amin, Allahumma. Areng-sareng, ya Muhaiminu, ya Salam, sallimna. Bin Nabi wa bi ummil. Ghenna'i tello kalè. Ya Muhai. Bin Nabi wa bi ummil, ya Muhai. على هذه النية وإلى جميع ما نوينا من نية صالحة على أن الله أن يقضي لنا من حوائج الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kakalèrowan, kasala'an, kata'parjhughâ'ân. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.